Kalau di Indonesia tu memang kalau kita berjumpa dengan orang yang beretnik Cina, tapi namanya nama Indonesia, yang mana mereka masih ada nilai nasionalisme, patriotisme yang tinggi. Tanyakan, saya ingin menceritakan sedikit tentang pengalaman saya sendiri berdepan dengan Pancasila. Halo Historical, ketemu lagi di video reaction. Kali ini saya akan mereaksi tentang tanggapan masyarakat Malaysia tentang perbedaan rukun negara dengan Pancasila. Oke, seperti apa? Jangan lupa komen. Kita langsung lihat reaksinya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo, salam jumpa lagi di channel ini. Semoga semuanya dalam keadaan sehat walafiat dan selalu diberikan rahmat oleh Yang Maha Kuasa. Ya, Pancasila adalah asas yang menjadi pedoman bagi rakyat Indonesia dalam menjalankan kehidupan berbangsa dan bernegara, sehingga mengamalkan nilai-nilai Pancasila menjadi kewajiban bagi seluruh rakyat Indonesia dari Sabang sampai Merauke tanpa memandang suku, agama, ras, dan golongan. Sama seperti Indonesia, di Malaysia juga memiliki 5 asas, yaitu rukun negara sebagai landasan negaranya, yang mana di negara jiran mengenalnya dengan rukun negara. Jika ditelusuri sejarahnya, Pancasila jauh lahir terlebih dahulu sebelum rukun negara lahir di Malaysia. Dan pada beberapa asas terdapat kemiripan, namun dalam penerapannya menurut pendapat warga Malaysia terdapat perbedaan sebagaimana dalam video ini. Perbezaan antara Pancasila di Indonesia dan rukun negara di Malaysia, ini pandangan saya. Di Malaysia kita lebih meraihkan identiti itu dikekalkan. Simply put, kalau di Indonesia itu memang kalau kita berjumpa dengan orang yang beretnik Cina, tapi namanya nama Indonesia. Demikian juga dengan orang yang beretnik ataupun keturunan India. Tapi daripada pengalaman dari Darshini di sana, mereka juga generasi muda di sana juga di social media, Facebook dan semua media sosial ini, tapi dapat lihat seolah-olah ada satu trend yang mana mereka masih ada nilai nasionalisme, patriotisme yang tinggi, walaupun ribuan pulau, ribuan etnik yang berbeza bahasa. So mungkin apa perkara yang kita boleh belajar dan secara praktikal kita boleh terapkan dalam kalangan anak muda di Malaysia supaya kita boleh revive, menghidupkan balik semangat cintakan negara. Silakan. Okey, baik, terima kasih saudara moderator. Sebelum saya memberi jawapan pada soalan yang ditanyakan, saya ingin menceritakan sedikit tentang pengalaman saya sendiri berdepan dengan Pancasila Indonesia. So, apabila saya masuk ke Fakultas Perubatan di Indonesia, Universitas Udayana, Bali, saya harus menjalani proses orientasi. Saya rasa di semua universiti ada proses orientasi, tapi di Indonesia ni dia berbeza sedikit. Dan saya difahamkan di semua universiti di Indonesia juga seperti itu, di mana orientasi adalah selama 6 bulan. Tetapi bulan pertama itu adalah bulan yang kita fokus sepenuhnya kepada orientasi. 5 bulan setelah itu adalah bersama dengan akademik kalender. Jadi bulan pertama tu minggu kedua selama 7 hari kami pelajar perubatan diajar tentang Pancasila Indonesia. Kami pelajar perubatan, sepatutnya kita tidak harus belajar sebenarnya. Lagi-lagi saya bukan warga negara Indonesia, tetapi saya juga diajar meminta untuk menurut serta belajar Pancasila Indonesia. Apabila kami bertanya mengapa kami harus belajar Pancasila Indonesia, dikatakan kita di bawah satu rumpun. Bangsa serumpun itu penting. Kamu akan berada di sini bersama kami untuk 5 tahun dan setengah, belajar bersama-sama kami. Kamu kena tahu Pancasila Indonesia sebab kami hidup berlandaskan Pancasila di Indonesia ini. Ini tidak datang daripada mulut profesor ataupun doktor, tetapi daripada kawan saya sendiri, anak muda, dan usia dia baru 18 tahun ketika itu. Jadi saya tabik anak muda di Indonesia kerana mereka masih memegang soal Pancasila ini. Kalau saya tanya kepada kawan saya tersebut, Pancasila tu apa sebenarnya? Tell me briefly in few words. Dia menerangkan pada saya, Pancasila is the way of life. Itu je. That short.
Jadi saya masih maksud tu masih terkejut. Way of life. Kita di Malaysia sekadar di belakang kulit buku je, tapi ni it's a way of life. Cuba kaitkan. Jadi dia bercerita bahawa masa kecil, dari belum lagi ke zaman sekolah lagi, masih dengan ibu bapa di rumah, mereka sudah diajar tentang Pancasila. Bukan sahaja apabila mereka masuk ke ruang pendidikan, di rumah juga sudah diterapkan nilai Pancasila ini. Pancasila, panca itu kalau dimaksudkan dalam bahasa Sanskrit, punch, 5. Sila. Jadi mereka mengatakan pada saya Bapak Soekarno mendapat idea untuk menamakan Pancasila disebabkan mungkin mendapat idea daripada Nawal Nehru. Jadi dia mengatakan sebab kita bawa serumpun, idea-idea ni sangat penting daripada setiap negara. Tetapi saya bertanya kembali pada teman saya ni, kenapa Pancasila di Indonesia ni macam berluasa? Kenapa semua orang faham Pancasila, tapi di sebaliknya di Malaysia ni tak? Kami tak tahu sebenarnya apa maksud prinsip rukun negara setiap 5 baris, padahal 5 baris je. Tapi kita tak tahu atas 5 baris tu sebenarnya ada lagi. Kita faham yang 5 baris tu je yang kita fokus. Pancasila pun sama, 5 baris juga. Tetapi mereka memahaminya dengan penuh dedikasi. Mereka mengatakan pada saya, cara promosi Pancasila itu yang penting, yang kita hilang di Malaysia pada zaman dahulu. Itu yang saya rasa. Mereka mengatakan pada saya, Bapak Soekarno menggunakan elemen agama ketika itu. Katanya pada orang ramai apabila melancarkan Pancasila ini, Bapak Soekarno berkata, saya berdoa kepada Tuhan dan saya mendapat mandat ini daripada Tuhan untuk memberitahu rakyat Indonesia mereka harus berlandaskan Pancasila. Pancasila adalah the way of life. Disebabkan pegangan agama yang kuat di Indonesia, kita tahu pegangan agama sangat kuat di Indonesia, beribu-ribuan masyarakat berpegang kuat pada agama itu. Disebabkan itu, mereka percaya Pancasila ni adalah sebahagian daripada mandat daripada Tuhan mereka sendiri. Saya rasa jika Malaysia juga mempromosikan, menguar-uarkan kepentingan rukun negara sejak dulu lagi, apabila dia mula dipromosikan, saya rasa kita akan lebih mengetahui tentang betapa pentingnya prinsip rukun negara ni. Tapi saya juga tabik kepada kerajaan terdahulu dan juga kerajaan sekarang kerana terdapat beberapa inisiatif yang telah diwujudkan di bahagian sekolah seperti Kelab Rukun Negara dan Sekretariat Rukun Negara. Cuma yang tidak memberasangkan ialah apa motifnya Kelab Rukun Negara ni? Sekretariat Rukun Negara, apa motifnya? Adalah sekadar mengisi markah kurikulum. Sebab setahu saya itulah punca, rasanya pelajar-pelajar, anak-anak muda untuk memasuki Kelab Rukun Negara. Mesti anak muda akan berkata, kalau saya masuk Kelab Rukun Negara tak payah buat apa-apa, relax, goyang kaki. Kita tak nak tu. Itu yang kita nak pecahkan sekarang. Kita nak bila kamu masuk ke Kelab Rukun Negara, kamu harus mengamati rukun negara tu dan menyebarkan betapa pentingnya rukun negara ni kepada anak-anak muda yang lain. That is the way to spread it. Dan saya juga difahamkan bahawa pada pelancaran tahun ke-50 prinsip rukun negara, tempoh hari telah Menteri Perpaduan telah berkata ingin mewujudkan pendidikan rukun negara. Saya mengharapkan inisiatif ni mungkin akan dititik beratkan dan ianya merupakan inisiatif yang bagus. Mana yang baik kita puji, mana yang tidak baik kita anak muda akan bersuara. Jadi kami sebenarnya menunggu supaya pendidikan rukun negara ni akan diangkat. Dan kami ingin mengetahui apa lagi yang boleh kerajaan memberikan kepada anak muda untuk meningkatkan lagi kefahaman kami terhadap prinsip rukun negara ni. Jadi kami menunggu. Baik, terima kasih Saudari Darshini. Saya ingat tadi Profesor Ulum masih ada respon. Okey, untuk menjaga keharmonisan dalam berbangsa dan bernegara memang tidak semudah yang diucap atau membalikan telapak tangan. Indonesia sebagai negara yang multi suku, ras, agama dan golongan perlu tetap membumikan dan menanamkan nilai-nilai Pancasila dalam kehidupan berbangsa. Oke, seperti itu aja teman-teman. Silahkan lihat langsung di channel sumbernya. Jangan lupa
komen pendapat teman-teman semuanya di kolom komentar. Terima kasih. Bye.